Ngikhambile, ngithandile, ngibonile, ungibona ngihaya nasikondlo, ngipholile, ngikuvulela isifuba, ngithi mntwana ekhaya sonke sithwele ijoko, kodwa ijoko esilithweleko alisichazi bona sibobani. Ngikhamba ngiyahuhuba, ngikhamba ngiyakhalimeka, ngikhamba ngenza amaphutha, kodwana ngiyazi bona kude kula ngiyakhona, emuva kula ngingabuyeli khona, ngombana nomuntu ungobazi ubugosti bakho khona uzokuphila iqiniso liphilako kuleli phasi. Ngiyahlengezela, nginjala nangingena emoyeni, ngisatsho bona ngikhambile, ngithandile, ngibonile, ungibona ngikhaya nasikondlo, ngipholile, ngikuvulela isifuba, ngithi nami khengalithwala ijoko. Thina sithwele ubunzima enkundleni zokuthindana, thina nasivelako abantwana babona imboniboni, siyazwisisa bona nababona thina babona ikusasa labo. Nje-ke sikhamba siyazitsheja, ngombana siyazi urhurhuba kwethu kurhurhuba kwesitjhaba, kuphela kwesitjhaba.